Reit, rwan, dyn ni'n mynd draw i'r gornol ffasiwn. Hew sydd ti ac ges ti dal dy lygad yn y siopa heddiw? Wel, lliwiau gwahanol sydd dan lygad heddiw Owain, oherwydd mae'r hydref wedi cyrraedd, mae casgliadau'r hydref yn y siopau, a mae hynny'n golygu wrth gwrs bod y lliwiau ni'n gweld yn y siopau yn newid nawr, hefyd oherwydd yr oerach mae'r tywydd, y tueddiad yw y mwy o cyfoethog mae'r lliwiau ni'n gweld. A fi lico dillad y gaea, mae rai fi gyfadde. Twllach yn y bôn, felly? Ie, wel na, maen nhw'n mynd mwy tywyll, maen nhw'n llawer mwy cyfoethog. Yn yr haf, chi'n tueddu gael lot o liwiau pastel, sobe ag ati. Yn y gaea, chi'n tueddu fynd am y lliwiau fel ni'n gweld gyda lliw gwyn, lliw rhwd. Yn adlewyrchu'n aml iawn, lliwiau'r dail sydd yn syrthio o'r cod wrth gwrs. A fi'n credu bod lliwiau hydrefol yn rhywbeth sy'n gallu edrych yn ddrud iawn hefyd. Os da fwy opsiynau yn y gaea ac hydref rhan dillad, angen heina. Ti'n cael fwy o hwyl yn y siopa adeg yma'r flwyddyn? Wel, y bendant. Oherwydd bod haine, chi'n gallu creu wedyn, falle delweddau, byddech chi ddim os chi jyst yn dod i falle vest a jeans neu vest a shorts neu rhywbeth. Fel chi'n gweld gyda Margaret, fyny chi'n chwarae o gwmpas gyda'r defnyddiau, chi'n gallu cyferbynnu'r defnyddiau wedyn, ac wrth gwrs hyd y dillad hefyd. Gychwynon ni ar y top fyny gyda Margaret, cot hyfryd yn dod o Principles. Principles wrth gwrs oedd yn siop oedd yn enwog ledled o wlad, a wedyn wrth gwrs eithon nhw'n mynd i trafferthion, nath Debenhams i prynu nhw allan, a rhoi'r label i gynllunydd oedd dyn nhw'n barod yn gweithio iddyn nhw fel rhan o'r designers yn Debenhams, Ben Delisi. Mae Ben Delisi wedi cadw at ethos Principles, mynd neud dillad, mae menywod licio gwisgo i'r gwaith, dillad sy'n chi gallu ffwrddo i wisgo mas dy'r nos, mae tailwro'n rhan fawr o'r peth, a fi'n credu mae'r got yma'n hyfryd. Mae ambell i beth arni dwi ddim mor ffond ohoni, a byddai yn pwynt yn ymas heddi hefyd. Fi licio'r ffaith bod chi coler cyfoethog fan hyn. Ti'n hoffi'r ffwr ffug? Fi licio'r ffwr ffug. Chi gallu tynnu'r ffwr ffug bant sydd yn gret. Enghraifft ferched, os chi'n prynu hon, chi'n mynd i wisgo i gwydwch chi fynd i'r gwaith bob dydd, bod chi'n gweld bod ni'n glawio, peth cynta chi'n neud yw tynnu'r coler ffwr bant. Sdim byd gwath gyda ffwr ffug na mynd yn lib. Oherwydd, yn ots na ffwr naturiol sneb yn gwisgo rhagor, dyw ffwr ffug ddim yn ffindo'i ffordd nôl. A hynny'n golygu unwaith mae'n glychu, mae'n sefyll mewn rhyw dwlpyn diflas. Ydy, twlpe yw nhw, dy fe? Ie, lle mae ffwr iawn wrth gwrs, yn gyfarwydd o fod yn lib, fod yn oer a mynd dod nôl. Ond mae'r coler yn dod bant sydd yn gret. Mae'r got yn gweithio'n hyfryd gyda lliw y flowsen a gyda'r trwser 3 chwarter. Ond, Margaret, os dynwch chi'r got at ei gilydd, i ni gael gweld y pocedi yma. Oherwydd mae'r pocedi yma boeth wedi mynd ar y nyrfau yn barod. Mae'r stripe y got yn matcho, os welwch chi, a check ar y draws. Un ochr wedyn, maen nhw wedi matcho'r check eitha da un llinell lawr. Os dewch chi draw at y boced nesaf, does dim match no gwbl, a mae'r ddwy boced yn wahanol. Come on, cynllunwyr. O leia cewch y pocedi yr un peth. Mae e fel rhoi papur wal fyny, dwi e? Mae rhaid ti gael y straight y popeth yn gywir. Gywir yr un peth. Diolch yn fawr i chi, Margaret. Nesa nawr, mae dyn ni Nia. A gyda Nia, ni wedi creu haine fel wedys ti, Owain, hollol gwahanol fan hyn. Cychwyn bant gyda'r gilet, dyma opsiwn gret i chi nawr, tra bod chi'n symud mewn o'r hydref, a ddiwrnodau lliwydd lle bod i ddim yn lib, does dim wir angen y llewis yna chi, dyw i ddim wedi oeri'n ddigon. Fel heddi, mae'n wyntog tu fas, mae'r dail wedi dechrau syrthio, ond mae'r hael allan, felly mae'r gilet yn gweithio'n gret, ffwr ffug dych chi fan hyn unwaith eto. A beth i ni wedi gwneud wedyn, ni wedi dod i'r flowsen fach bert yma yn y les, a ni wedi dod i hon ar draws blowsen arall. Licen i ddweud mae fi dath lan o'r syniad, ond mae rai fi gyfaddau am unwaith, fel un oedd y flowsen yma ar y dymu pan gyrdes i mynd i'r siop. Oedd y gwaith wedi cael ei wneud. Oedd y gwaith wedi cael ei wneud, a ni'n hapus iawn i weld ni a desu ar y gwish fel oedd hi. Mae'r gilet yna'n edrych fel dafad wedi cael ei gneifio ar y gwylod, a wedyn bach o ffwr, tymod, glan te... Yn bendant i fod. Yn y gaea. Ond fi'n credu bod e'n gilet oherwydd y lliw, bod e mor ddilyw, mae'n mynd i'n gyda popeth. Yn ogystal â'r lliwiau ni'n gweld Nia yn gwisgo fan hyn, mae lot o liwiau llwyd a pethau ar y stryd fawr hyn o bryd, lot o'r lliwiau tawod a pethau, bydde hon yn mynd yn gret gyda popeth. Ti'n bod yn ofalus peidio trio defnyddio gormod o liwiau, achos gen ti'r browns, y gwyrdd, y gwynt. Oes na ryw lefel ti dweud, mae 3 lliw ddigon a dyna ni? Na, i fi'n credu bod chi, dim ond bod lliwiau yn cyd-fynd ag gilydd yn ddall, chi gymysgu gymaint a chi moyn, a mae'r hen rheolau, chi bod nhw'n wrth gweud, blue and green should never be seen. Wel, unrhyw liw o flan green, a mae seen yn Raimond, yw e? Felly, fi'n credu bod hwn yn gweithio'n gret fan hyn. Byddwn ni yn gweud hefyd, pidwch cofio anghofio, mae ychwanegu hainau yn golygu chi'n ychwanegu pwysau a seis hefyd a bulk. Felly byddwch yn ofalus, os chi'n plus size, pidwch dynfyrddio felly hainau trwchus, ewch am rai llawer mwy ysgafn. Gret. A ni hyfryd, mae yna Nia arall ar fi'n dod Nia arall, dyn ni'n dod nôl nawr.
A gyda ni a wedi cadw fe'n hollol syml. Oedi ymladd yn hun yn heddiw, oherwydd yn reddfol, unwaith ni'n symud trwyddo i'r Hydref yr Gaif, fwy mae'n defnyddio lot o dillad di a llwyd. Ond heddiw ni wynad ti ddim yn cael dillad di, felly cot fach lyflu fan hyn, mae'n tico bob bocs mewn ffordd, oherwydd mae digon ffurfiol i wisgo'r gwaith, gallwch gwisgo i rwle, wedi gwisgo fyny, gwydych bod priodas neu rhywbeth da chi, a chi moyn gwisgo fascinate, ar ydw i blodyn yn ddi. Mae'r cyfan yn eis yn y lliw yma. Os y gorwn ni wedyn ni a jyst y got i ni gael gweld tu fewn, jwmper bach syml glas gyda'r jeans. Nawr, mae rai fi sôn am y jeans yma. We jean maen nhw'n galw nhw, cwmni Warehouse, sef y label, sy'n cynllunio'r jeans i hunain. A mae rhain yn neu roi super skinny ultra hold. Hwna'n golygu, i gael nhw mor dyn na hyn, maen nhw wedi ychwanegu at trwch yr denim a'r stretch yn cadw popeth yn ei le. Nid bod eisiau nhw arni o gwbl. Ond y funed ddod o'n nhw yno, ni'n gweld yn bersonol bod e'n newid siap naturiol ni a. A oedd dim angen hynny. Felly, os chi'n rhoi'n plusau sy'n moyn tynnu mewn, prynwch nhw. Os oes siap digon teidi dych chi'n barod, pidwch bod rhan. A gan obeithio dyn nhw bant yn weddol fynd. Diolch. Diolch yn fawr iawn.